Елена Кәакәасқьыр-ԥҳа дхәыҷы аахыс асахьаҭыхра бзиа илбон, хҭацәыхак шаалоулак, лкарандашь аашьҭыхны асахьақәа рыԥҵара далагон. Раԥхьатәи лцәыргақәҵа мҩаԥган 2017 шықәса рзы ахәыҷтәы ҟазарҭатә ҩны «Аинар» аҿы. Лара илҳәоит, иахьагьы асахьаҭыхра бзиа ишылбо, иҟоуп сааҭк ала иҭысхуа, иҟоуп мызкы санадхалогьы ҳәа азгәалҭоит Елена. Ацәыргақәҵа иахьӡуп урысшәала «Рифмы красок», избанзар иахьатәи сцәыргақәҵаҿы асахьақәа ада ажәеинраалақәагьы ыҟоуп. Ажәеинраалақәеи асахьақәеи еидкыланы иҟаҳҵеит абри ацәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа иаҭааз ирыман алшара жанрла еиуеиԥшымыз аԥҵамҭақәа рыхәаԥшра, иҳәатәуп иара убасгьы ҭагалантәи амотивқәа рыла ишеиҿкааз. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу акультуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуа ахыбрақәа инадыркны, афроамерикантә ҭыԥҳацәа рхаҿсахьақәа рҟынӡа асиужетқәа аарԥшуп. Аҭааҩцәа ирҳәон ирбаз гәахәарыла ишрыдыркылаз атәы. Са исгәаԥхоит абри аҭагалан иаҵанакуа иара аԥштәқәа, абри аҩежьра бзиа избоит иара абри аамҭагьы. Иалыскааз абри иаҳа иалыскааит, исгәаԥхеит цәгьалаҵәҟьа. Ахәыҷы дахьиго, убас дахьиго абри аҵакы сгәаԥхеит. Лара иҭылхқәа аинтернет аҿгьы ус зны-зынла иқәлыргылон. Лара уи адагьы дызҭыху здыруан, аха иахьа ицәырылгаз лара лыжәеинраалақәагьы аинтерес сара сзыҳәан иҿыцны лара дахсыртит. Даараӡа аталант змоу ҳазлыхәаԥшуеит, ацәыргақәҵалагьы иаҳбоит. «Асахьақәа ррифма» захьӡу ацәыргақәҵа аартызаауеит жьҭаарамза 20-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.